Бүгүн биһиги тимир суол түмүктэниэхтээх сиригэр кэлэн турабыт. Бу манна Дьокуускайдааҕы спордун кытылыгар Якутск грузовая диэн ааттанар саҥа станция баар буолуоҕа. Араас сиртэн кэлэр таһаҕас, ол быыһыгар аатырбыт Севернай Забоһунан кэлиэхтээх уматыкпыт арааһа, массыына, котельныйга туттуллар уматыктар. Бука барыта манна мунньуллан, салаа-салаа араарыллан, араас сирдэргэ аттаныахтара. Бу барыта бу мантан саҕаланыаҕа. Саамай Лена уонна бу орто орто халаатыгар хапта. Хаамай дириҥ манна река море диэн судналар сыллар уонна үлэлэтэр условиялаахтар дириҥинэн хапта. Ол иһин буоллаҕына билигин уже туохтар туруорсаллар тимир суоллар уонна иностраннар инвестордар биһи Кытайдан игин грузтары барытын Хака сиригэр ыытабыт диэн уонна мантан Тиксигэ ыытабыт уонна Северным морским путем Европаҕа ыытабыт диэн эптэ. Оччоҕо буоллаҕына примерно 34 хонук 43 хонук кыччыыр ол груз били аан дойдуну барытын эргийэн баран Европаҕа тиийэр эптэ. Ол иһин буоллаҕына ол ону ляккайын ааҕаллар Уонна буолла өскөтүн биһиги бу речной флоппут үчүгэйдик сайдан тимир суол кэлэригэр бэлэм буоллаҕына, ити маршрут үлэлээн бардаҕына, мин санаабар улахан перспектива баар, аха эрэ өссө дополнительно сайдар кыахтаах. Тимир суол кэлиитэ сайдыы. Ол эрээри биһиги төрүт омуктар санаарҕаабыттыы, испитигэр киллэрбэттии санааланан, оноолонон сылдьар курдукпут. Куһаҕан дьай, кир-хах төрдө буолуо диэн өйдөбүлүнэн салайтарабыт. Бастаан дьон санаата эмиэ хайдыһыы баар этэ. Арааһынай ол бу туһата олор дьоннор кэлиэхтэрэ диэн манна биһи холобур тыа дьоно сүүһэ ас көрөн олорор дьоммут. Сүүһэ ас көрөрбүтүгэр ыарахаттардаах булуоҕа дии саныыллар этэ. Онтон бу кэнники тон эдэр ыччат өттөнөн уонаттан отто көлүнэ даҕаны Суол кэлэрэ диэн өрөспүүбүлүкэ биир туга буоллаҕа дии. Хаамай сайдар суолбут дии саныыбын. Оннук билин да оннук саныыллар чэ. Онтон тоҕо биһиги аан дойду барыта сэҥээрбит тимир суолун сөпкө сыаналаабаппытый? Тоҕо биһиги атын омуктарга куруук олох-дьаһах сайдыытыгар сабырыйтара сылдьыахтаахпытый? Бастатан туран, тимир суол кэлиититтэн биһиги сыана чэпчиирин кэтэһэбит. Ол курдук малга-салга, айаҥҥа, кэлиигэ-барыыга сыана чэпчиирэ дуу диэн санаалаахпыт. Оттон иккиһинэн, биһиги дьэ туох да диэбит иһин кырдьык баай дойдуга олоробут. Баай буолар бу бастатан туран эбээһинэс. Хаһайыны сыһаннаһан сөптөөхтүк дьаһаныыны ирдиир эбээһинэс. Ханнык да гааһы, ханнык да ньиэби, ханнык да атын тутуулары тимир суол тутуута суох ким да хамсаппат сөп. Биһиги ити быстууну билигин ити Өлүөхүмэнэн Өлүөхүмэннэн өрүһү туоратан билигин уже свободнайга 10 миллион тонна сырой ньиэби ыыта олоробут сөп. Ол ити вопростары барытын грузтара, турбалара, перекачивающие станциялара, уоттара, иҥиннэрэ барыта Хим биир товары барыта тимир суолунан кэлэн уонна ол оннук биһиги көмөбүтүнэн уонна речной порт көмөтүнэн бу Якутскай речной порт тимир речной портунан эмиэ элбэх кэлбитэ Өлүөхмэҕэ дылы. Ол иһин буоллаҕына ити барыта өйдөбүллээх уонна оҥорон таһаарбыт продукцияҕын кыайан иллибэт буоллаҕыҥ диэбит. Ханнык даҕаны манна переработкала ол биһиэхэ чэ 1 миллион тонна нефть туох наада горюче-смазочные материалы Онтон атынын ханнык гынаҕыт? Ким ылыай? Тимир суола суох. Ким деллибэт? Хамасвалларынан бензозаправкаларынан дигиннэринэн ким даҕаны ити груһу тиэйбэт сапт. Ити груз барыта цистернанан, барыта тимир суолунан, барыта олох безопасных условиях тиэллэн барыахтаах уонна гарантия баар буолуохтаах. Ханнык даҕаны иностранный инвестор биһиэхэ кэлбэт, тимир суол суох буоллаҕына чугаһаабаттар. Беркакит Томмот Дьокуускай туһаайынан сыыйыллыахтаах тимир суолу тутууну 1995 сыллаахтан саҕалаабыттара. Суол уһуна 900 километр. Үс улахан өрүһү, Алданы, Амманы итиэннэ Өлүөнэ эбэни уҥуордаан тигиниэхтээх. Ити курдук тимир суол кэлиитэ сэбиэскэй былаас саҕаттан баҕа санаа буолбут эрээри, оччотооҕу эмиэ кыллыбатаҕа. Биһиги 1977 сыллаахы Беркакикка аҕалбыппыт тимир суолу. Онтон ыла Нерюнгри чоҕо сыл аайы уоннуу хаамай улааппыта 13 миллион тонна Японияҕа Тихоокеанскай региоҥҥа грузтанан бара турар. Ол иһин республика бүгүн сайдар, үлэлиир. Уонна буоллаҕына бу биһиги 3 миллион квадратный километр иэннээх республикабытыгар киһи хайдах даҕаны кредита суох. Бу табаары, оттугу, атын да материаллары тиэйэн дьоннор үчүгэйдик олордуннар 365 хонукка сылга төбөлөрү ыаллыбатын үчүгэйдик олордуннар диэн условияны тэрийэргэ үлэлиир правительство, президент, бары государственные структуралар. Сүрбэ төгүл араас уураах түмүгүнэн бобуллан, аатырбыт айаам суола биһиги Сахабыт сирин киин улуустарыгар тиийэн кэлэр күнэ үүннэ. Бүгүн биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун границатын туоруур тимир суолу көссөр сиэргэ-туомҥа кэлэн турабыт. Соһуччу айахаттара. Бэһэ буолар диэбиттэр өлүн бүгүн кээппит. Түргэн баайта хомулла. Кэлэммит сылдьабыт. Уонча киһи буолан кээппит. Та үчүгэй, маннык тэрээһин. Биһи улууспутугар киирдэ этимин суох. Главное ол булла. На дальше сайдан иһиэ бу. Диэн эрэллээх. Тимир суол кэлиититтэн иһи тугу кэтэһэҕитий? Тимир суолтан да ата сайдыыны буолла. Онно бастатан тура. Онно иккиһинэн тугу доҕордоһууну атын туохтары кытта сирдэри кытта Россия уоттарын сирдэрин уоттарын кытта дьоннорун сэргэтин кытта Тимир суол кэлиитэ хайдыы хаан баара иһин биир кэлиэ онно туох да диэн утарсар кыах суох хайдыы буоллаа дии биир көрүҥэ бу хаамай улахан хайдыыны аҕалар туох онон нэһилиэнньэ бэйэтэ эдэр ыччат особенно бэлэмнээх Бэлэм манна бу специальноска эрдэттэн специальность ылан булан үлэ таххар буоллаҕа. Мин онно эҕэрдэлиибин эрэ уонна туох да диэн туохтаахпын олох. Эҕэрдэ бу олохтоох нэһилиэнньэ аатыттан. Бүгүн күҥҥэ Саха сирин транспорын хорук тымыра уу суол эбит буоллаҕына, кэлэр сылларга тимир суол инники күөҥҥэ тахсыаҕа. Михаил Николаев өссө 1909 сыллаахха дойду уһуллар аҥаарда олордоҕуна республикаҕа тимир суол министерствотын тэрийбитэ. Министерство сүрүннээн заказчик оруолун толороро. Оттон 1995 сыллаахха «Железные дороги Якутии» диэн ааттаах суоллаах аһаҕас акциялаах балачча бөдөҥ тэрилтэ тэриллибитэ. Салгыы Вячеслав Штыро президеннээн олорон 2003 сыллаахха тимир суолу тутууну тиһэҕэр тиэрдэр программаны олоххо киллэрбитэ. Тимир суол Якутскайга кэллэҕинэ бу речной портар ити турар суудуналар Тиксигэ дылы, туохха Черскайга дылы, атын хотугу Нижнеянскайга дылы. Игин били Осетроваҕа бара сатаабаттар хэптэ. Манна кэлби гуруһу мантан ылан бараннар онно тиэрдэллэр. Ол аата суоллары икки төгүл кыччыыр хэптэ. Ол иһин экономическай балаһыанньабыт сразу тупса түһэр. Уонна буоллаҕына дьэ оччоҕо биһиги Билигин заводка оҥоһуллан баран 525 хонук буолан баран биирдэ туохха Куйгааҕа Нижнеянскайга Депутатскайга тиийэр эптэ оттук. Ол оннук буолуохтаах. Биһи буоллаҕына кыһын таһаммыт манна бэлэмнээх эбит уонна буоллаҕына өрүс аһылынна даҕаны сразу бу нефтеналивтар мантан иннэннэр хоту олорор биһи дьоммутун условияларын көннөрөллөр. Томмот күөрдэм тииккэ кэлэн Өйдүүрбүт курдук эмиэ харчы тиийбэт балаһыанньата үөскээн, үлэһиттэр хамнастарын үстүү ый аахсыбакка, тутуу эмиэ тохтуур куттала үөскүү сылдьыбыттаах. Оттон 2000 сыллаахха Россия правительствотын анал уураҕа тахсан, үлэ эмиэ күргүөмнээхтик салҕанар. Кырдьык, хаста да тохтотулла сылдьыбыта тутуу. Ол гынан баран син биир экономика, син биир государство сыала, хадааччата бу дальневосточный региону хайыннарыахха уонна хака эрэ обязательно сайдыахтаах, потому что тимир ыллыкка таххыбатаҕына кини сайдар перспективата уох диэн этиллибит араатта. Ол иһин буоллаҕына ити вопростар, конечно, Биһи үс президеммит Михаил Ефимович Николаев, Вячеслав Анатольевич Штыров уонна билигин Егор Афанасьевич Борисов ити боппуруостарынан олох дьиҥнээхтик дьарыктанан көмөлөһөн ити боппуруостары быһаарсыбыттара. Уонна буоллаҕына этиэххэ наада итиннэ үлэлии иһиллэр дьоннортон билигин бу Егор Афанасьевич өссө 93 94 сыллаахха олбуйааччы председателинэн үлэлиһиннэн транспортынан дьарыктанар этэ. Онно онно биһиги кинини кытта элбэхтик Москваҕа сылдьан тимир суол тутуутун боппуруоһун туруорсан, министерстволарга дакаастаан уонна постановление таһааттаран биһи үс постановлениены таһааттарбыппыт Россия правительствотын киэнин. Вот, ол иһин ити тимир суолбут бүгүн дьэ бу манна кэлэн эрэр. Хаамай кэнники постановлениены таһаарыыга кирдик олох турунан туран үлэлээбит дьоннор Штыров Вячеслав Анатольевич, Егор Афанасьевич Борисов уонна уонна Галина Иннокентьевна Данчикова. Кинилэр ити вопроска кирдик үлэлэһэн правительство, Россия правительство дакаастаһан ити вопрос бүгүн тыыннаах уонна дьэ бу Мэҥэ Хаҥалас границатын туораары ахсыс чыһылаҕа ол өрөгөйдөөх бырааһынньыгы көстөөрү турабыт. Күөрдэм станциятыгар үрүҥ көмүс тиһик ууруллуоҕуттан хайыы-үйэ сыл аҥарыттан ордук кэм ааста. Билигин манна таһаҕас тиэйиитэ, тутуу күргүөмнээхтик бара турар. Төрдөн тыһыынча тонна строительный таһаҕастарга кэлэллэр. Кэрдэмҥэ диэри би мостовик мосто тутар тэрилтэлэр бит бу бэстээх таһаҕаһайын барыта онно кэлэн үөккэнэр. Онтон манна аҕалабыт уже кэрдэмтэн. Билигин бу чугаһаан истэҕинэ бэттэх кэлэн иһэр таһаҕас сүөккүүр станцияларбыт разъездтарга площадка оҥорон баран онно сүөккүүбүт оҥоробут. Күүстээх үлэ, улахан харчы, тимир суолга хамсаан, бу күһүн Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээҕэр килэрийбит тимир рельсэ суол тиийэн кэлэрэ саарбаҕа суох буолла. Икки улахан муоста тутуллара хаалла. Тамма уонна Мыыла муостаталара. Онтуларбыт август, сентябрь бүтэгэр пролетнай строениета кэлэн ууруллан оччоҕуна бу сентябрь диэки станция кэлэр. Тимир олбут. Ити Саха Республикатын 2020 сылга диэри сайдар схематын чэрчитинэн тэриллэн, Арҕаа уонна Хотугулуу-Илин экономическай оройуоннар сайдалларыгар саҥа тыын киллэриэ. Ону таһынан үрдүкү былааска БАМ икки бырайыага олоххо киллэрии туһунан санаа баар. Итинтэн сылыктаатахха, биһиги тимир суолбут тутуута Магадан диэки салҕаныан сөп. Биһи билигин өйдүөхпүтүн наада. 102 миллион тонна груз бу Дальний Восток регионнарыгар регионнарыгар кыайан БАМ-2 тутуута суох кыайан граница таһыгар таххар кыаҕа суох эбит. Ол иһин буоллаҕына ити Ишаев Виктор Иванович постоянно телевизорынан совещаниеларга кинилэргэ ити вопростары постоянно кэпсиир. Биһиэхэ аҕыйах ыллааҕыта баамы тоҕо туппуттарай, туһата суох суол. Дорога никуда дии кэпсэтиилэр эмиэ таххыбыттара эбитэ. Билигин буоллаҕына бу дьэ сиргэ сытар баайдарбытын барытын хостоон тимир руданы, игини барытын ыытыыга тимир суола суох ханнык да хамсааһын таххыбат сөп. Ол иһин тимир суол обязательно тутуллуо перспективатыгар ити Аллараа Бэстээххэ кэлиэ, уонна Аллараа Бэстээхтэн кэлэн уже билигин ити Магаданская область туруорсар, потому что элбэх көмүһү хостуур уонна промышленный зоналаах район буолан, онно груз тиийиэхтээх. Ол тиийэр груз сыаната ыарахан эбэт, ол иһин буоллаҕына көмүс себестоимоһа эмиэ аллаха ыарахан. Тимир суол тиийдэҕинэ ити вопростар бары атыннык көрүллэллэр уонна инвестордар ити вопростарга үчүгэйдик чугаһыыллар. Оттон Чукоткаҕа тиийиэ дуу? Чукоткаҕа оннук суол туохха баар эптэ. Проекка бар. Чукотканнан Беринга проливка тиийэр. Уонна через Беринга пролив Аляскаҕа тахыахтаах. Ити манна атырдьах ыйын 17-19 күннэригэр Хаха иригэр манна ити вопроска улахан совещание болар. Үөрэх кэнниттэн Нерюнгри колледж бүтэрбитим, политехнический диэн. Бу тимир суол идэтин отон үөрэҕин бүтэрбитим, оны бүтэрэн бараммын икки тыһыынча сэттэ манна ну, отдел по молодежной политике ыыппыта үлэлии, онно үлэлии сылдьабын этэҥҥэ түөрт сыл буолла үлэлээбитим. Хамнаһын иһин хайдаҕай? Үчүгэй. Үчүгэй. Тугунан үлэлиигиний? То бу тимир суол уурабыт, хайыыбыт, тэҥниибит. Оттон уопсайынан. Бу верхнее строение пути рельсы шпалы диэбиккэ именно биһилиитинэн бартан оһоллар. Тимир суолу эн хайдах талан ылбыккын? Именно ол бу ити үөрэххэ барар эбиппин диэмин. А, оттон эрдэттэн оҕо эрдэхпиттэн ханыыр этим ол туһунан оннуттан хайдар оннук бэйэтэ табыллан хаалбыта. Нерюнгрига олоромун үөрэммитим. Ону бүттэ. Онно үлүү-үлүү дьон. Оттон инники былааннарын хайдахтарый? Туохха атарый инники былаан? А, оттон үлэлүү этэҥҥэ үлэлээн инженер диэ курдук. Вот, оннуттан тон дьоҥҥо көмө индия курдук буолбут киһи, туһалаах киһи буолбут киһи. Вот, оннуттан сөбүлүүн үлэлиин өттө үлэлии дьон. Бүгүн тимир суол анал орто үөрэҕэр 160-тан тахса оҕо Алдан, Нерюнгри куораттарыгар үөрэнэ сылдьаллар. Оттон тимир суолбут толору кыаҕынан үлэлээтэҕинэ, тыһыынчаттан тахса кэриҥэ үлэһит наада буолуоҕа. Холобура, бу тутулла турар вокзал дьиэ күһүн сэтинньи ыйыгар үлэҕэ киириэхтээх. 2010 сыл муус устарыйыттан Аллара Бэстээх станциятын тутуу саҕаламмыта. Аан бастаан биллэн туран бастыгы нүөмэрдээх объект железнодорожный вокзал сыбаайата түспүтэ. Ити бастыгы сыбаайа муус уста сүүрбэ күнүгэр уонна бу түс сүүрбэ алта сыбаайа вокзал киэнэ бэс ыйын түөрт күнүгэр түмүктэммитэ. Билигин бу тимир суол вокзала салгыы тутулла турар. Манна генеральный подрядный тэрилтэнэн үлэлиир Су-98 диэн олохтоох бэйэбит тэрилтэбит Романов Александр Афанасьевич Мэйэ Хаҥалас Сэбиэтин депутата. Онтон быйыл буола тутуу күүскэ хаҕаланна. Ол курдук бу 2010-11 сылларга буор кутуутун площадкалара бүтэн тимир суолга производственный объектар саҕаланнылар. Ол курдук отуттан тахса улахан производственный объекка бүгүн 9 объект тутуута хаҕаланна. Бу манна атахтара ол это сваятын фундаменнарын курдук тутуу уонна дьэ бу манна Ростовер диэн бу опалубка оҥорон бетоннай үлэлэрин оҥоруу бара турар. Онон оттон бу манна руководитель үлэлиир Михаил Геннадий Степанович уонна оттон подрядный тэрилтэлэринэн барыта 14 тэрилтэ үлэлиир. Бу тэрилтэлэр Саха сиригэр олорор үлэлиир бары олохтоох тэрилтэлэр буолаллар. Тимир суол тыа киһитин күннээҕи олоҕор туох уларыйыыны киллэрий? Холобура, үүнээйини олордорго табыгастаах буолуо. Манна батарар сирин кэҥиирэ улахан оруоллаах. Оттон сылгыны, сүөһүнү иитэргэ мэччирэҥ сирин быһыыга туох ыарахаттар баалларый? Сүөһүнү, сылгыны туоратар суоллар, муосталар. Оту-маһы тиэммит тыраахтардар ааһар суоллара сөптөөхтүк оҥоһуллан иһэр дуо? Муус устар ыйыгар Министерство транспорта бирикээһинэн хамыыһыйа тэриллибитэ. Онно нэһилиэктэртэн Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас улуустартан главалар кыттыспыттара. Ол хамыыһыйа түмүгүнэн бу акт оҥоһуллубута. Онно 11 скотопрогон диэн ааттаах ынах сүөһү муостанынан сылдьар муосталар анныларынан алаастарга барар сылдьар сирдэрин оҥоһуллубуттара. Сорох сирдэргэ туох кэлэр автодорога массыына буолуох. Үһү кэлэр сир ону проекты дьылар сорохторун Сорохторо уже муостан тутуллубут муостанынан барытынан сүүһэ ааһар сирэ баар. Ол гынан баран били сорох туохтар нэһилиэктэр дэриэбинэлэр кэннэрэ баҕар атыйырына сылдьаллар буолуо. Традиционный бээлэр сылдьардарынан ону хин биир тимир хол туорууругар хин биир хоҕуруу дойдуга курдук бостуктаах буолуохтаах. Мен агыытаҥ эһэллэр биһиэнэ таһааран баран тулара тахан бара турар ылгыларбыт бүттэ. Ону ким да көрбөт. Ону хим бир бостуктааҕын дьарынаады. Яна билинги бу тимир ол кэлбитинэ эбээстэ. Урукку курдук буолбатах. Урут таһааран ыыттылар бүттэ ол киһи кэлиэр диэри. Оттон олохтоох урбаанньыттар төһө бэлэмнэрий? Тимир суолу кытта бииргэ үлэлииргэ, табаары харайыыга, ыскылааттары тутууга, логистическай бизнеһинэн дьарыктанарга. Тимир суол кэлэрин истэ-истэбит уруккаттан биһиги бэлэмнэнэ сатыыбыт санаабытыгар. Гынан баран туох баайа ыарахаттар элбэхтэр чобурусуйдук эттэххэ биһи ити ити итиннэ бэлэмнэнэ сатаабыт уже үһүс сыла буолла төрдүс сылыгар киирдэ диэххэ бу биһи ассоциация тэриллиэҕиттэн ылата ол эрэ туһунан айманабыт. Ол туһугар биһиги икки уже иккистээн Заречный экономический форум диэни ыыттыбыт. Онно сүрүн боппуруостара наар оннук диэн буолар. Ол тимир суол кэлэринэн хэбээстээн биһиги бизнеспит условията уларыйар буллаа дии. схемата барыта уларыйыан сөп, тугу барыта уларыйыан сөп. Ол ону эрдэттэн бэлэмнээх буолан көстөргө биһиги турулаһыахтаах буоллахпыт диһэ. Онно те основной биир главный кырдьык направлениета транспортно-логистическай схемата уларыйыы буолар. Манна транспортно-логистическай центр буолар Влади бу Хаха һиригэр. Пока муоста тутуллуор дылы Хаха һирин самый крупный базата буолар. Онно буоллаҕына правительствоттан республика киинэ Госнаб Якутия диэн тэрилтэ тэрийэн олорор эбит. Аҕыһын гектар сирин федеральнай собственностан таһаараннар республика бас билитиэр киллэрэннэр онно улахан комплекс тутуллуохтаах. Ол хачыта төһө буолуохтааҕын игин эмиэ примерно быһаарбыттар. 3 миллиард наада ол аҕыһын гектарга. То, конечно, сразу барыта нугуллубат буола гынан баран поэтапно дьэ хайдах хаччы көстөрүнэн, инвестор көстөрүнэн. Бу манна олохтоох предпринимателлэр уонна буллаҕына олохтоох былаас ити итинник улахан база тутуллар тутулуннаҕына үлэтигэр киирдэҕинэ туора турба курдук гына кинилэр онно бэйэлэрин долялаах буолуохтарын баҕараллар сөп. Потому что, скорее всего, акционерное общество буолара буолуо. Ол тэрилтэ тэрилиннэҕинэ ол акционерное общество акцияларын атыллаһан дуу, хайаан дуу эбэтэр биһи муниципальнай былааспыт хайдах кэпсэтэр республиканы кытары онто хайда туруорсарыта тутулуктаах холобура баҕар хас эрэ бырыһыаны ылыан дөһөп буллаа диэх бу олохтоох дьон быһыытынан оччоҕуна биһиэхэ бэйэбитигэр ол оннук транспортно-логистическай центрга ТЛЦ диэтэххэ кылгастык ТЛЦга биһиги кэм өрөх тура ханаалаах буллахпытына уже фундаменнаах курдук хананнахпытына үлэлиирбитэ чэпчэки соҕус буолуо кэнникитигэр биһигини холобура эһиги тахсан барыҥ мантан арендаҕытын сыанаҕытын эбэтэр үрдэтэбит дьэ оннук холобура кэнэҕэскитигэр биһиги эскиллээх буолуо этибит инникитигэр арыччы харахпыт сирэйбит харахпыт сырдыар этэ ол тылсыга биһи сыһаннаах буоллахпытына Бэйэ оҥорон таһарар табаарын араас улуустартан хомуйан сөптөөхтүк батарыы бу олохпут биир ирдэбилэ. Бу дьыаланы өйдөөн, туттан-хаптан эрэр киһи баар дуо олохтоохтортон? Эбэтэр сир-от боппуруоһа быһаарыллыбакка мээнэ сылдьабыт дуо? Бөһүөлэк бэйэтин иһигэр оттон кэмтуора тута хатыллар гынан баран, дьиҥинэ бу туох былаан быһыытынан дэриэбинэ иһигэр наһаан улахан базалар суох буолуохтаахтар була дии. То есть атыннык эттэххэ базалар баран тахсыахтаахтар, оптовай базалар. Ол чааһыгар оттон ити бу биһиэхэ бу Орто Азияттан элбэх маны предпринимателлэр бааллар, олор арычча эрдэттэ хаалаабыт дьоннор кыахтаахтар. Ону биһи олортон хаалбат сыллаах хоруктаах буллахпыт дии. Биһи ол манна бу туохпут иһигэр, бэстээх иһигэр эмиэ сир ыламмыт Хаамай центрга үчүгэй сир ыламмыт уже бу туох хастаҕына бу оннук олохтоох урбаанньыттар оннук торговый центр тэрийэргэ тутарга уже турулаһа дьаллар хас да киһи бар маннык аахтахха сөп Онон ол розничный маҕаһыыннар буолаллар буллахтара дии оптовый продуктовый оптовый базалар буолбатахтар. Ол онно төлө бара турар. Онно буллаҕына биһиэхэ конечно хаччы наада онно. Долгосрочный кредиттэр наадалар онно ким хайдах туга хатабыллаах, хантан хаччылаах дьэ ол үлэни ыыта сылдьар. Ол гынан баран, ол гынан баран ити түтүгэр фонд прямых инвестиций диир этэ. Биһи президеммит ити эмиэ фонда үлэҕэ киирэ охсон үлэлиирэ ол туохтаан биһиэхэ чахчы кырдьык дьиҥнээх хаччынан они просто маннык тылынан өһүнэн диэбиккэ дьиҥнээх хаччы иһин биир наада. С другой стороны, предприниматель иһин биир туох булла дии. Токуйдуур холобура фонд прямой инвестиции киирдэҕинэ, кини бизнеһигэр уже хас эрэ төһөтүн эрэ биэриэн наада. Онно онно эмиэ предпринимателлэр наһааннык бара сатаабаттар, бэйэлэрин күүстэринэн туруулаһаатыллар барытын тутаһатыллар. Барытын кэнэҕэскэ бэйэлэригэр хааллара курдук гына. Онон баран аныгы маннык түргэн сайдыыга ол оннук хаалан хаалыахха сөп. Вот, без инвестора холобура. Улахан инвестор кэлэн баран уопсай тылы булбут киһитин кытары үлэлэһэр, оччоно ол киһи киэнэ сайдыыта түргэтиир, онтон бэйэтин эрэ күүһүнэн сахта сатыыр киһи онно хаалан хаалыан сөп. Ити курдук мэҥэ бырайыактар олоххо киирэннэр, дьоллоох Дьокуускай куоракка тимир суола, итиэннэ массыына суола Өлүөнэ эбэни туорааннар кэлиэхтэрэ. Суол баар буолла да сайдыы барара түргэтиир. Ыаллыы регионнары кытта, тас дойдулары кытта тэҥҥэ эргинэр, үлэлиир-хамсыыр, бииргэ үөрэнэр уонна да атын кыахтар биһигин нибитигэр киэҥ аартык буолан арыллан истиннэр. Көрсүөххэ диэри.